Am má cefne ort na héirí fad a roimeid caint orthu go dtí seo. Bhí dahanna éagsala le feicil orthu a lig. Buintear úsáid a substancí éagsala le dú agus le dahanna a dhéanamh. Tuigeann tú an dóid a dteaglann dahannaí éagsala a dhéanamh as coppla da a bhascú lena céile. Má bhascann tú dearg agus buí, faigheann tú oriste. Cad faoi má bhascann tú buí agus goram le céile. Ionta faigheann tú glas. Mar sin, tá mé géirí isrí an bhfuil dahannaí éagsala istí in sa dú atá I marcarí. Cén dóid a dteaglann an céis sin a isrí de mhairil. Tá próiseas an dar a bainneam Crómatagrafaíocht. Agus is é sin an próiseas le substancí nó sa cás seo le dahannaí éagsala a scarú. An ruas agad go mbaineann doctorí agus chemicóirí úsáid as Crómatagrafaíocht le substancí éagsala a chrial. Tá ma dinne a gala dhéanamh tuirigin baganis leis an Crómatagrafaíocht a isrí. Seo iad na rudaí a tuirí le Crómatagrafaíocht sa go tíana dhéanamh. Tá scag fapar daí, sin papar speisialta. Tá rint marcarí daí gahanna difriúla. Tá rialúir daí thornain, agus plata nó baile atá lean le huisce. Mar a tíonn seo tá coppla sampla réile galagam. Tá dearg, goram, oriste, buí agus glas. Agus tá mé gal da hamhain eile a réanú le bheith ag fustrú faoi fásta. Tógadh mé an scag fapar agus sílam gur bhailam feicil faoi dú. Deannaí mé daba bag de dú centimeter ón 1. Tá an go bheiceimiid sin an da dú ré le gal fásta. Ionta mai. Nis, tá muid gala eile ma, cariad na dahanna a hagan ama as na dabaí éagsala seo. Mar sin, tá siad réile gal isteach san isce. Curthaí muid dearg isteach an inis, goram, tá muid géirí iad a bheith imil an tuisce. Oriste, buí, agus glas agus dú dearú an seo. Nis, tá an tuisce a gal bogí suas an fapar gasta go leor, agus tá sé gal na dahannaí éagsala atá stís na dabaí a thuirt suas leis fásta. Fan go bheiceimiid go dé tag tarlaí. Mar a eagann sibh tá na dahannaí ag scarú. Leis an da dearg, níl mór an ag tarlaí an sin. Tá dearg go fáil a bhain le feicil. Agus tá sé mar a ggéarna an sin le buí. Ach, má arcaimid níos congaraí an sin an da dú, agus fiú an da oriste. Theglam sa dahannaí eile a eiceil inis fásta. Arc in san daba dú. Tá goram ag teach suas an fapar. Theglam sa glas agus gite de dearg a eiceil fásta. Go dé a chéalaíonn sé sin. Tá na dahannaí sin a lig istí in san dú atá sa marcar dú. Cad faoi oriste. An teaglah an buí a eiceil atá sa dú oriste fásta. Agus an daba seo tá gitabag corcra le feicil san ceann goram. Catia de mhairil nach bhfuil rudidir bí eile ag teacht ón buí nó ón dearg. Is bonda é buí agus is bonda é dearg, agus mar sin níl dahanna bí eile istí antú. Tá rud eile a táid go le chrial fásta. Theglaid an scag fapar a illiú mar seo agus patron bag jazz a dhéanamh le marcarí. Curthaíimiid sin is jazz an isce fásta, agus bé an tuisce abal de bugí suas agus patron jazz nó písa jazz alaine a dhéanamh. Cosa le seo. Nach bhfuil sé sin galanta? Theglaid sa tríla winches Crómatagrafaíocht inis tú híonn sa bhaile agus tí tú na dahanna a lig atá istí a marcarí.